Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þá ætlum við að ræða stríð og frið í Evrópu. Vilmar Þór Hilmarsson. Þú kemur alltaf hingað á leiðin út í heim og aftur á leiðinni heim til Akureyrar. Já, það ekki skipinu sem það frá þér. Já, það gott að fá þig. Hérna, nú í dag hérna afmæli NATO, 75 ára. Og ég ræddi hérna við Ögmund Jónasson sem að ræddi svolítið upphafið og þróun hérna þessa bandalags og áhrif þeirra á ja, heimsfrið og frið í Evrópu. Hvað hérna hafi margir verið í morgunblaðinu að skrifa greinar og í ríkisútvarpinu að minnast þessa afmælis og þakka NATO fyrir frið í Evrópu. En nú stríð í Evrópu. Þannig að eitthvað hefur misfarist að tryggja friðin. Já, NATO náttúrulega var stofnað 1949 við 12 ríkjum innanborðs og núna 32 og eftir að Sovjetríkin fjallu hafa 16 bæst við en það var lofur NATO á sinni tíma þegar að Sovjetríkin fjallu að það myndi ekki stækka eina tommu austur fyrir austur Þýskaland en 16 lönd er nú eitthvað meir en ein tomma þannig að það þessi stækkun sem að hefur hérna valdi spennu en það sem að kannski varandi Rússlandi það sem veldi mestu spennu er það að NATO útvíkun fylgir oft það koma hertuður í kjölfæri það ég held að það pyrri rúsa miklu meira það er ekki bara NATO stækkunin sjálf að það sé Article 5 garantí að það sé einhvers konar samkomulag að lönd vergi hvort annað heldur hitta að ef þú komum með her að landamærum Rússlands þá líta þeir á það sem ógn og þú vitum það að það fylgir NATO mjög oft að það hernar uppbygging það það sem að veldum mikið til spennu Menn og við vera bandaríkja hers ekki búið að leifa það núna meir þess að í Svíðsjóð að það séu ykkur flugvellir og okkur fleira sem að bandaríkja her getur haft aðkomi? Ég það talað það, jú, og Svíþjóð og ég held nú að Finnland, til dæmis, vil ég ekki hafa mikla viðveru, NATO viðveru, þeir eru náttúrulega með 1300 km austurlandamæri yfir Rússland, en það er alveg viðbúið, ég meina það NATO, þegar ég var aðstofan utanríkisráðherra, það voru nokkur þúsund termina Keflavíkurflugvelli, sem að Bandaríkjamenn síðan drógu tilbaka einhliða, það var líka flugir, F-16 orðstóttir, sem núna ég að fara til Úkraínu. Þannig það er allavega, ef að þú ert í varnarbandalagi, þá er möguleikar að vera með viðveru og rússar sem að reynda leitust eftir að komast inn í NATO á sinni tíma tvívegis Putin fljótlega eftir að fórseti bað Bill Clinton að fá að fara þarna inn og síðan baðan Robertson sem var nokkru setna sem var að fara að stjóri NATO bretti að fara inn og því var hafna, það var aldrei litið á sér Rússland mættu fara þarna inn, þannig var aldrei hægtist vera að öll Evrópa færi bara inn í sömu stofnunina, sömu varnarmálastofnunina ef þú spyrir Er ekki bara friður í heiminum? Ef þú spyrir Lavrov til dæmis, þetta er ekki sér að Rússlands, þá myndi hann segja að það veri vegna þess að Rússland er stórt land 155 miljónir manna og þeir hafa skoðanir sem stundum fara á skjön við það sem Vesturland Brussel segir sérstaklega og kannski ekki sístu Washington og það myndi ekki vera liðið og svo Það er ógn við svona einhlíða yfir áðum bandaríkina yfir NATO ef að Rússland væri þannig við borðið Já, Rússland stórt land og gæti sko verið með aðra skoðanir heldur en Washington og hin löndin sem þannig er eins og þú veist, eins og Þýskaland og Frakkland hafa verið með svolítið aðra skoðanir en þau hafa alltaf lúfað og það þegar NATO var stækkað NATO 2008 og taka Úkraínu og Georgíin þá voru þjóðverjar alveg Angela Merkel sem var nú frekar sterkur leiðtogi og ég algjörlega móti því en hún lúfaði og Frakkar hafa verið með stefnu að byggja Evrópu her og draga úr því að treysta NATO en þeir hafa ekki haft stuðning til þess þannig að sko NATO ég meina ég sjálfur persónlega hefur verið hlindur því að Ísland verið í NATO og væri með varna, væri með hér á Keflavíkurflugvelli, ég sjálfur vann sem aðstofan utanríkisráðherra þegar voru þúsundir hermanna bandarískir á Keflavíkurflugvelli og var þá í daglegu sambandi við aðmírálana Keflavíkurflugvelli og hans starfsmenn fóru að sótti NATO fundi
og allt þetta og var í miklu samband við Bandaríkin. Við vorum í mjög nánu samband við Bandaríkin. Íslendingar vildu á þessum tíma og vilja sennilega miklu þetta enn vera alltaf í tvíhliða sambandi. Vilja vera að tala við Bandaríkin. Við vorum ekki mikið að tala við Norðurlöndin. Þessi kannski fyrir að vera áriðandi núna því nú eru þau öll komin inn. Og en allavega sko ég hlindur því hins vegar þá þessi stækkun eins og þú hefur að benda hún hefur ekki leitt til friðar. Hún hefur lentir að þess að það hefur verið að augra. Og líka það að til dæmis þegar Eistland Litán fór inn, það var alltaf ákveð augrun, en því fylgdi að það voru ekki neitt hér að ráði NATO hér sem fór þangað inn. En með þessu Úkraini þá hefði því fylgt að svarta hafið, hefði orðið meira og minna allt saman bara NATO pollur, allt saman, og með hernaði við veru og þar á Krímskaganum og það finnst mér blasa við að var augrum við rúsa ég skil ekki alveg sko þess, að fólk segir við mér sumir það bara meinlokað að halda þér að NATO hafi haft nokkuð með þetta að gera en mér finnst það bara vera algjör meinlokað og horfir á legu Rússlands stakmarkan aðgang á sjó og hvernig svarta hafi orðið þú ert með Tyrkland að með Rúmeníu og Búlgaríu og svo átti hérna Georgía fara inn og svo átti Úkraína fara inn þá var þetta bara orðið NATO Það bara orðið svo Eystrasalti þannig að mér finnst að bara blasa við að það myndi hérna leiða til óstöðuleika sem orðið og við erum bara konum með stærsta stríð í frá setni heimstyrjöldinni Já, en nú myndu eitthvað svona NATO sinnar segja það að NATO hefði tryggt frið í Austur-Európu á þeim löndum sem að gengu inn í NATO að það tryggði öryggið þeirra að vera með fælingamátt og myndu verja þessi ríki fyrir innrás frá Rússlandi. Þú segir að austur, færsla NATO til austurs hafi valdið augrun sem að hafa endanum leitt til átaka og stríðs. Hver hinn kosturinn að austur hluti Evrópu væri skilgreindu sem einhvers svona hlutlust svæði eða leggja niður NATO eða hvað? Ég held að rússar séu ekki að hugsa það að leggja, ég held að rússar séu ekki og ég reyndar ekki þegar talsmað að rússar en eins og ég les rússar stjórnvöld þá eru þau ekki svo mikið endilega að mótmæla NATO þau eru að mótmæla herstöðum og herbúnaði og herviðbúnaði og onir umgaflunni hjá sér þau vilja ekki vera með þetta onir sér það sem að þau eru bandarískar bandaríkin eru aðal landi Og það sem að líka gerist með NATO það, sko, NATO voðalega tvíkja, þegar þetta var 12 ríkja bandalag, þá var þetta svona viðráðanlegt, þú komið 32, þá ertu komið með svo fjölmennt bandalag, stór bandalag og bandaríkinn hafi gerindu kapasti til þess að halda þessu uppi. Sko, alltaf þú stækkar NATO, þá eigst hvað þetta á bandaríkinn, bandaríkinn eiga að halda þessu uppi. Þau vilja öll ráða. En það því að það líka það að þau þurfa að borga mjög mikið. Ef þú borgar mikið, þá verður ráða. Ef þú borgar minna, þá verður minna. Þeir vilja ráða. Og bandaríkjamenn hafa vilja ráða NATO og hafa verið til að borga tölvöld mikið fyrir það og gátu það á tímabili. En þegar NATO er stopnaður bandaríkjamenn kannski 40% af verkefni landsframleiðslu í heiminu, 45%. Núna innan við 20%. Og svo NATO farið úr 12 ríkjum í 32 og Ísland til dæmis er alltaf að tala open door policy, íslenskir ráðherrar og alltaf bergmála þetta sem að Bandaríkin segja og Vesturlönd á NATO-fundum, sjálfur bara því ég var þarna bara 95-99 þegar ég svo til NATO-fundi á sinni tíma að þá var alltaf að tala open door policy open door, og þeir haldið áfram en alltaf því það að ef þú ert með open door policy og þeir alltaf að stækka þá voru skuldbindingin meiri og meiri og meiri og það voru erfiðara og erfiðara að þeir bandaríkina standa undir þessu og þessum má alveg deilum það var NATO sterkara þegar Svíþjóð og Finnland fór inn það má deilum það vegna þess að kvöðin verður alltaf meiri og meiri út. Já það þinnir þetta út og það verður erfiðara að verja þetta En verða ekki út frá þessu sjónarhorni sem að Trump kemur með kröfunum að Evrópuríkin auki framlag sitt til varnarmála og hernaðar standi allavega við þessi 2% og hann náttúrulega búin að ítrekka þetta í kostningabaráttu núna að hann telur að Bandaríkin sé ekki skuldbundin að verja lönd sem ekki leggja þetta til sinna varnarmála. Er það liður á því að þannig Bandaríkin að reyna
að nýta betur fjármagnið þannig að Evrópulöndin komi með eitthvað á móti. Bandaríkin er að Donald Trump lítur á NATO-ríki sem sníkjudýr og telur að þau eigi að leggja meira mörkum en náttúrulega sko ég held að í Washington Treaty sem grundvöllur NATO-samningsins 49 sem var sást í Washington 49 þá sé ekki beinskuldbindingum að verja sko löndin en þú allavega það er sagt að árás og eitt er árás og öll og þau áskilja sér öll rétt að bregðast við einhliða eða markliða þau geta gert það en þetta er ekki raunverulega sko skuldbinding held ég les ekki samning þannig að þessi skuldbinding að það verði eins og við verðum að bregðast við með því að með hernaði eða þó við gætum það. En er rétt hjá Trump sem að segir það að ef að hérna er ráðist inn í þitt land og því hafið ekki staði við ykkar plikt að þá eru bandaríkjamenni og engan áttu skuldbundin til þess að verja Þýtland. Hann telur það ekki vera og hann gekk lengra, hann sagði að þau lönd sem ekki væri borga sér 2% því sem náttúrulega nú borga lönd sko administrative budget, þeir borga í reksturinn á NATO sem er eitt sérmál sem fer til NATO. Svo er hitt að þau þurfa að vera með 2% af verkefnaframleiðslu í hernaðar uppbyggingu og þá fylgst með því hvað það er. Það fylgst bara með því að það sé eitthvað sem er skiptir ykkur máli. Og það er sem hann leggur áherslu á, sem er alveg sumrið alveg skiljanlegt en hérna en það verður erfitt fyrir sum lönd að gera þetta og sum rík lönd er að leggja mjög mikið til eins og Noregur því þetta er bara svo ríkt land að 2% er risa uppeð svo eru önnur lönd eins og Eistland, Lettland og Litván sem eru að leggja mjög lítið en eru komin yfir 2% en hann er mjög óanægður með þetta og Trump hatar allar alþjóðastofnanir hvað sem heitir NATO eða Alþjóðabankinn eða Alþjóðagjaldeyrissjóðinn eða Alþjóðaviðskiptastofnunin eða Sameinuðu þjóðirnar hann hatar þetta allt og alla markliða viðskiptasamninga hvort sem það Asia Pacific eða Kyrrahafslöndin og Asia eða Evrópa hann er á móð hann lítur alltaf á Bandaríkin séu lúsir Bandaríkin borga hinir eru svikarar þeir fara út að borða saman og Bandaríkin borga alltaf reikninginn hann lítur þannig á hann er einangrað sinni hann trúir ekki á markliða stofnanir þannig hann er á móti NATO en hins vegar þá þegar hann var fórseti það varð ekki svo mikið úr þessu en það er vaxandi hann lagði fram kröfuna aukin herútgjöld Evrópuríkjanna og Bændinstjórnin hefur alveg staðið við það og að sömuleiti er þetta alltaf ganga eftir sem að Trump krafist varðandi það er öll ríki Evrópu að auka framlög sig til hernaðar Já, það er náttúrulega trendin er svo, við erum komin í eitthvað svona neikvæðan fasa það sem er engin trú að því að leysa nokkur mál með viðræðum eða samkomulagi heldur þurfi að beita vopnavaldi og hérna og svo náttúrulega kom þetta stríð sem er erfitt að slökka og svo kom í stríð í Miðausturlöndum og sem er erfitt að erfitt og Austur-Asi og Barmi styrjaldar þannig að já í svona heimi þegar þú komin í svona stöðu sem þarna þá verður krafan að auka hernar útgjöld og það er verið að gera það og mér séð svo í Þýskalandi sem er í stendur sem mjög illa núna sem er búin að missa sína samkeppnishæfni vegna sem geti ekki stund að viðskipti við Rússlandi sem gerða áður það er land er að auka sín hernar útgjöld á sama tíma og hækkerfi er að minka þannig að ég er mér finnst þetta að vera algjör feiljur þessi stefna uppskrift á svona hvað við segja félagslegan óróleika inn í Londonum að þegar þarf að flytja peninga úr kannski velferðaríkjónum og innviðum yfir í hernað, að þá muni það valda einhverjum átökum innan þessar landa. Já, þú getur ekki verið að horfa eins mikið félagsmál og velferðarmál, þú getur ekki verið að horfa lofslagsmál, hernaður með 2% af verki landsframleiðslu, sko það er, sko ef þú tekur Evrópusambandið, þá er Evrópusambandið, fjárlega Evrópusambandið sem eru eitthvað 1%, 1%. Af hérna verkefni landsframleiðslu Evrópusambandsríkjanna, sameiginlegur budget og sameiginlegur fjármunir sem löndin hafa í Brussel fyrir Evrópusambandi, fyrir innvið og fyrir alls konar hluti 1%, það var að vera helmingi meira NATO og sumir vilja fara í 4%, Bandaríkin eru kannski 3,5% núna af verkefni landsframleiðslu, Póllandi komið 3,9 held ég stefna 4% og svo er annað að NATO-ríkin eins og Lettland fórsetið Lettlands og utanríkisráðherra vilja að það verið tekin herskylda í öllum NATO-ríkjum þá er Ísland ekkert undanskilið og öll lönd séu tilbúin að senda og vilja senda hermenn inn í NATO, inn í Úkraínu til dæmis
þannig að sko það er mikill áherslumunur í NATO-ríkjunum. Sum lönd eru eins og Eistland, Lettland og Litháen sem eru ofboðslega viðkvæm og hata Rússland af sögulegum ástæðum og eru í mjög erfiðri stöðu. Það var fullt tilefni til að óttast hérna nágranna sinn í austri. Já, það er spurningin ef þú er óttast einhvern sem er miklu stærri en þú, hvort að sé besta strategin að vera alltaf að sparki við komandi aðila eða hvort að sé ykkur önnur leið. Og þeir eru allavega með stefni sem ég held að sé hættulega utanríkisstefna fyrir okkur. Við erum í varnabandalagi þar sem við lönd sem eru með mjög harða utanríkisstefnu og get ekki hugsa sér annað sumir ég er að tala við vinni mína í þessum löndum og segja bara verður bara eyða Rússlandi sem ég held að sé algjörlega óraunhæft og gengur aldrei upp er ekki hægt. Og planið er þá að einhvern veginn að brjóta Rússland upp í smærri ríki þannig að þau verði ekki þessi ók sem að Já, þessi ríki upplifa. Það geti gerst og það og svo líka annað sem er NATO að það er að vera líka ákveðum sko þú sér það sko NATO á að vera deterrence, þetta á að vera svona fælingamáttur. Eða ekki? Og en þegar að Putin fyrir að ræða Putin og Biden fyrir að ræða saman öryggi Úkraínu að þá leit virtist Putin ekki líta á NATO sem svona því törna sem hafa nægjan fælingamátt, hann var tilbúin að vafa inn í Úkraínu og skýtur úr skónum hann var tilbúin að gera það, hann leit ekki á NATO sem alvöru dæmi og ég verið að segja alveg sér, þegar maður að sjá þetta stríð sem búið að standa yfir meirinn tvö ár NATO er ekki að koma í stert út eins og maður hélt það sem maður heyrði mikið hjá sem austur-Evrópu líkjum og líka fyrir Sovjetríkjunum, Eistland, Lettland og Litháen, þau sagðu bara Bandaríkin og NATO hafa tæknilega yfirburði algjörlega yfir Rússland. Rússland bara drasl, við erum bara, og við erum með Bandaríkin hérna sem að sko elsku okkur og mun alltaf, að Bandaríkin mun alltaf standa með okkur, Bandaríkin munu bara standa með og NATO í rauðan dauðan, fórn öllu fyrir okkur sem náttúrulega algjörlega orðin hefð, og hérna, en þessi fælingamáttu sem áttu að vera, hann var ekki til staðar Putin trúði ekki á styrk NATO og svo bara erum við að sjá núna að NATO er að vera að búa með sín hefbundum vopn og er í vandræðum þarna, það var þetta mikla ofmat en allavega sko Putin virðist ekki hafa metið stöðuna þannig að hann þyrfti að óttast NATO þannig að sko besta varnabandalagið er bandalagið sem er þannig og það sterkt, menn þannig sterkan hér að það þarf aldrei að berjast það ræðst enginn á það. En staðan er þannig sko að Putin hefur metið það þannig að hann ætti alveg séns í NATO, í Úkraínu og hérna Vitandi það að innrásin mundi sameina Evrópu og Bandaríkin og svo kvöldu vestur veldu gegnsir, en hann hefur metið það sem svo að það mundi ekki fellan eða hann geti haldið áfram stríðin í Úkraínu þrátt fyrir það. Já. Hann hefði bara metið það fyrirfram. Það hefði ekki komið honum óvart viðbrögðin á neitt nátt. Hann hefði séð viðbrögðin sirka svona fyrir sér en talið sem einfallega geta staðist þetta. Já, sko, ég velti því fyrir mér með leynið þín vesturlanda. Hversu það vissu þær ekki þessa vopnabirði rúsa? Ég meni að þær vita vantarlega hvað þeir eiga sjálfur á vopnum, hefðbundum vopnum. Við hefði ekki kjarnokustríð. Þetta er hefðbundin vopn. Hvað þessi lönd áttu sjálf í byrðum, við hluta að vita það, og hvað rússar ættu. Og hvaða aðgang rússar gætu haft. Því það var alveg ljóst að þeir myndu leita til Norður-Kóru og til Íran. Og allra þessara landa sem er í banni vesturlanda. Það hefur líka byggt upp vopnaframleiðslu innanlands, eða ekki? Jú, þeir eru með mjög sterka vopnaframleiðslu innanlands sem er svona ríkisreikin og þeir eru að stjórna á. Á meðan að vopnaframleiðsla vesturlanda er miklu leiti einkareikin. Ríkisreikist apparat sem hefur ekki verið, sem hefur verið haldið við og þannig að geta þeir þetta vopnaframleiðsla er miklu meiri þess að velti maður fyrir sér hvernig stendur á því að Vesturlönd kannski ekki átta sig á þessu og líka hitt sem að maður ekki benta á þegar að Sovjetríkin falla þá er lögð áhersla á að drösla þessum hefðbundu vopnum til Rússlands og vil ekki með þau inn í austur og mið-Evrópu og sagt bara þetta bara drasl og hérna og við fáum bara vopn frá Bandaríkjunum sem eru miklu betri en þetta og við höfum ekki að gera við þetta burt með þetta og hermennina líka við þetta sem voru mest flestir rússar en líka allt þetta drasl og svo náttúrulega eins og við talaðum áður öll kjarnokuvopn en þetta er svona ákveðið óraunsæi sem þarna verður og svo náttúrulega varandi Rússland að Vesturlönd eru bara 10% af mannkyninu
og hinn 90% er ekkert að með Rússlandi viðskiptabanni og er ekkert að fara í slag við Rússland og hafa meira saman mörg þeirra með rússneskum sjónarmiðum til þessu Bríkslandin þannig að sko að þetta er okay. hvað segir þá það segja að NATO hafi ekki verið það fælingarafl sem að það taldi að væri það mat stöðuna vitlust það hérna, hversu langt væri þetta ganga að Rússlandi áður en að það myndi svara Nú. Það hafði ekki hérna leyniþjónustu sem að gátu metið með réttum hætti afl Rússlands þetta hljómar orðið bara eins og að NATO og það sem drífur það áfram að sé ég bara eitthvað system sem bara virkar ekki mér finnst alveg stór undarlegt að ég skil ekki í því að leyniþjónustu Vesturlanda skuli ekki hafa átt að segja á því hvað með einhverjum hætti gerst þér einhverjum grein fyrir því hvað rússar gætu lengi verið í hefðbundu stríð og hvað hefði mikið af vopnum bara reiknaði það út þú þarft til þess að hafa þú þarft mannabla og þú þarft vopn þú þarft auð og rússar náttúrulega ekki eins ríkt eins og Vesturlönd en þeir eiga mjög mikið af vopnum og þeir hafa mun fleira meiri mannabla og mér fannst strax sem fór að rekna þetta út bara ok, mannfjöldi og hvað þeir hafa af vopnum og hvernig þetta var þegar svolítið ekki fjallu að þetta geti snúist í höndunum á Vesturlöndum nú eru rússar ekki að vinna stríði þeim skilningi að all Úkraina hafi fallið en það held ég efast að það sé ég vitum það á Vesturlöndum þá alveg svo verið Vietnam það dóu 5 miljónir manna í Vietnam fyrir ykkur að dóminukenningu sem var algjört bull, ég meina ég Magna Mara, sem var Arnumara þegar bandaríkina, hann var talaði fyrir þessari dóminukenningu, ég kannast við hann og ég vann með dóttuna sjálf og hann trúða sem hann skrifaði bók sem heitir In Retrospect, sem hann skrifaði réttan hann að dó að sagði bara, við bara miskildum Vietnam og við skildum og við heldum þetta verið dóminu og kenninga, myndi bara Vietnam myndi falla, svo myndi Austur-Asía falla og Suður-Asía og svo myndi Suður-Ameríku og Afrika falla og svo myndi Evrópa falla og allt saman, sko. Það sama sem í gangi núna í Evrópu að það að segja, Putin ætlar að taka bara alla Evrópu bara og bara fyrsta skotjánu sem mér finnst þér algjör steypa. Það sem hann að gera, hann að taka Það hluta Úkraina sem eru það sem eru rússar, etnik rössins rússar og rússneskum mælandi fólk og eru mikilvægur auðlindir og aðgangur að siglingulegum. Það sem það að taka. Og hérna, þannig að hann hefur reiknað það út að hann gæti gert það og hann þyrfti að gera það og hann að gera það. En ég, en hann ætla að taka alla Úkraina og taka svo öll nágrannaríkin, hann hafi kapasiti í það með þetta fólk. Mér finnst að fjárstæðin, sumir halda það. Trúa þessu og það annað sko Þannig að þegar að rússneski herinn fer í svona, ég veit ekki hvað það kallað, tangasókn, það sem virðist alltaf að reyna að ná Kýf, að kænugarði, að þá var það gert til þess að lama ukrainsk stjórnvöld, til þess að auðvölda Rússlandi að taka kannski svona 40% af Ukraínu sem eru austur héruðin og það sem og svarta hafströndin, að það hafi verið markmið Putin. Já, ekki að taka fyrst Úkraínu og svo Moldovíu og svo Eystrasaltlöndin og, Nei, vegna og svo Finnland. svo Finnlandi trúði því. Já, sko, hérna, auðvitað, ég þekki Úkraínu með sem að segja mig það ef að Putin hefði náð Kýf, þá hefði allir Úkraína fallið um leið. Það eru kannski einhverjum sem hugsuðu að þannig í Rússlandi. En Úkraina fjall ekki sem betur verð og en fyrir hann er augljóst að þau sko spennan milli Úkraínu og Rússlands er að miklu leitu út af það er auðlindin en svo líka kannski meira fólkið að það fær ekki að mögulega, þú fær ekki að tala rússnesku þú fær ekki að læra rússnesku í skóla, þú ert rússnesku mælandi þetta er eins og í Eystrasaltsríkjunum það eru margir eistra, sem tala rússnesku þar og sem er Estland og Lettlandi og upplifa sig sem að þetta sé þeirra mál en líta líka á sem letta og Esta og þeir skilja ekki akkur fá við ekki að vera við erum fættir hérna ég er letti eða ég er frá Estlandi akkur má ég ekki tala þetta tungumál þetta er mitt móðumál og þeir kannski læra hinn tungumál en eitthvað en þetta var mjög mikið vandamál fyrir Putin þegar sofðið ekki falla það var svo 20 milljóna manna fatnir út fyrir landamærin sem eru ennþá raunverulega rússar
En svo annað, ef að Vesturlönd tryði því raunverulega að Putin hafi alltaf að taka alltaf Evrópu og taka bara þann heiminn, ég veit ekki hvað, og valla hefði hann gert þetta með kjarnokarsprengjum, því þá hefði hann náður ekki ólíft á jörðinni, hann hefði verið að gera þetta með hefðbundnum vopnum, ok? Mm. En af hverju byggðu þau það ekki upp vopnabúr til þess að taka stafan hann vanda? Ég meina, af hverju eru þau svona berskjöldu núna? Ég meina, það ekki til vopn, það ekki bara það að Zelensky hafi ekki herminn, hann að lækka herskildaldir fyrir unga menn. Mm. Það haldi að hann að slátra kynslóðin, að þetta kynslóð. Og núna verið að tala um að fleiri börn, fleiri stúlkubörn, sko, stúlkur og þessi konur og yngri og yngri og íslenska ríki farið að borga í það. Ég meina, þetta ekki, sko, þetta ekki beinnið skeðslegt, en hann hefur ekki, það var að láfyrir í uppafið, það átti ekki að senda NATO herminni, því þá eitthvað með heimstyrjöld, og það átti að byggja sem fólki sem þarna, og við vissum að þeir höfðu mist rjóman og að besta fólkinu sínu, 11 miljónir manna áður en að stríði hófst, ok? Það var eiginlega engi fólksfjölkun þarna, ok? Og svo á að slátra þessu fólki sem eftir sem ekki búinlega margir, og svo á, nú eru konurnar næstar, og svo börnin, Og NATO talar að, ok, við ætlum að vera í 5 ári viðbót, við ætlum að láta 100 miljard þetta hægt að halda þessu áfram. Næstu 5 árin, skilur við, búum að vera 2 ár og Zelensky segir að 32.000 úkraínum falli sem eftir algjör fjárstæða. Mm. Með þess að bandarginn hafa sagt að þetta sé minnst okkur stu tvöfald fleira. Það örugglega mikið meiri það. Mm. En allavega sko frá fólksfjöldasjónarmiði þá gekk þetta aldrei upp. Þetta gat NATO, að því NATO alveg þetta geta séð. Og svo náttúrulega frá hernaðarsjónarmiði þá vorum við að tala um áðan. Hvernig stendur á því að hérna, rússar eiga svona mikið af vopnum geta haldið áfram. Þeir eru að skjóta kannski 5 til 10 sem er meira eldflögum á Úkraínu heldur hún skýtur tilbaka. Mm. Og það blasir alveg við hvar það enda. Það getur aldrei enda vel. Mm. Spurningin að hvað tekur Putin mikið og ég held að hann taki allt sem er rústenskumælandi að meiri hluta eða miklu leiti það sem eru svona ethnic Russians og mikilvægur auðlindur og sýklingar ég efast að fara í lengra en auðvitað veit ég það ekki en ég meina þeir sem tala fyrir útfæslustefnu að Putin hafa alltaf að gera svona mikið og taka öll þessi lönd pólverið að segja bara ok, hann tekur Eisasarríkin, hann tekur Pólnat svo fyrir Þýskaland Svo þeir eru að trúa því Akkur Þýskstu stjórnum trúa því Akkur er þýski henni þá svona lélegur Já, hann var lélegur Hann er mjög lélegur Ok, þá hérna, ef við segjum það að, hérna, að inn í NATO hafi verið gríðalegt ofmat á eigin getu gríðalegt vannmat á hernaðamætti rússa síðan kemur það í ljós að hérna, Vesturlönd og sérstaklega Evrópulöndin standa miklu verið en þeir töldu hernaðlega rússar standa betur heldur þau töldu, hernaðlega og það stríð í gangi og þá líklega, nema þú breytir stefnu að þá eiginlega eina svari það að bara stór auka hernaðar uppbyggingu Evrópuríkjana í NATO Já. Til þess að hafa hernaðamátt til að mæta hernaðamætti rússa Já, já, og það bara tekur tíma og það tekur tíma, það tekur ógnar fíu og það eiginlega að sömuleiti umbreyting á Evrópu að þá verður eiginlega megin markmið Evrópu næstu 10 árin verður hernaðaruppbygging. Já, það vegna þess að það má ekki semja nokkuð skapaðan hlut og það má ekki taka Rússland inn í neinn bandalög það verður að vera utan þú verður að hafa eitthvað óvin sko, þú verður að hafa óvin til þess að geta sko, og vopna svona þar þessi hergagnaðin er alveg gríðalega öflugur en þetta alltaf þetta allt sem að finnst mér miskilíkur ef maður horfir út og frá með Bandaríkina, við erum með þá stöðu að það eru 3 stórveldi í heiminum og Bandaríkina það ríkast að þeim og öflugast allavega en þá Kína í mikill uppsiklingu þó að sé að hæja eitthvað hagvæsti mér er alveg sama á tíðanbili var 10% hagvæstur í Kína sem því að hagið er tvöfaldið stærða á 7 ára fresti og þó að verið 5% mér alveg sama, það er samt mjög mikið en
það sem að það var ekki hægt að integrera Rússland inn í NATO eða inn í Evrópustruktúrin, Evrópusambandi eða eitthvað af þessu, þannig að Rússland gæti verið hluti af þessu og teldi sig hafi á eitthvað á að vinna að vera hluti af þessu vesturlandakerfi, að þá búið að íta Rússland í fann Kína og fyrir Bandaríkin náttúrulega er ekkert Rússland ógnin í framtíðinu, það Kína þannig þetta allt saman tómum miskilingur að mínu dómi það hefði, Bandaríkin hefðu átt að reyna að finna eitthvað flöt með Rússlandi alveg eins og Henry Kissinger sá það að til þess að geta sigra Sovjetríkin, það var hann að semja við Kína þannig að sko þetta mondstaða eins og út að segja, þá þýðir þetta þar en rússar eru með hernaðavél sem mjög öflug, þeir eru með vestnir til þess að framleiða þeir hafa aðgangað öllum vörum sem Kína getur hefur aðgangað þeir hafa aðgangað austur á bóginn þeir eru að færa gasi og olíðin allt austur til Kína eða til Indlands og þeir undirbúið sig það, þeir eru og landið bara komið á svona war footing sem að gengur bara, þetta bara hernaða vél og því ekkert að linna og þá geta, á meðan ekkert að semja þá geta verið að Vesturland að breyðast við þessu, en það tekur tíma. Ef við skilgreina Rússland sem óvinninu, þá verða Evrópuríkin að aðlega sig að þessari getur Rússlands og þá eru þau eiginlega bara bundin því að stóra auka útgjöld til hernaðarmála. Já, það það sem að gerast. Og þá, ekki bara 2% heldur en verður næst krafa 2,5% og það verður 4%. Og mér finnst það mjög dapulegt því það eru mörg önnur sem að þýða kannski sko 10% af ríkisútgjöldum. Ef við reikna með 7-40% af landsframleiðslu sem ríkisútgjöld. Já, því þú ert að tala um 4% af vergri landsframleiðslu og þá er Evrópa að leggja 180 milljarðar á íslenska mælikvarða. Ég þarf að vera að leggja fjórum sinnum meira í hérna NATO og hérna er uppbyggjum tengist NATO, þetta er kannski allt NATO þannig séð, þetta er alltaf að hér er landana heldur en Evrópusambandi færi til að byggja upp landbúnað og byggja upp innviði og við sinna umhverfismálum og öllum þessum málum sem það þarf að sinna innan Evrópusambandi sem er 1% mér finnst þetta algjörlega röng forgangsröðun en ef að það er aldrei þetta semja neitt og það er alltaf að beita vopnum og allir sem að vilja nota diplomatiska leiðir eru aumingjar þá endar í svona heimi og þetta lagast ekki þetta vestnar bara þetta bara vestnar og svo vofir yfir náttúrulega hættan á kjarnorku vopnum já, bæði já, líka, það er náttúrulega spurningi hvort á rússar ég held að líka til að þeir hafa minga það var, ég veit þegar ég var í Ungverjalandi fyrir eitthvað einu og hálfu ári þá höfðu þeir áhyggjur af því að rússar myndi sprengja svona það sem kalla tactical nuclear weapon í vestur Úkraínu og því, þeir eru með austurlandamæri Ungverjar þeir með austurlandamæri við Úkraínu og þeir hafa að tala mjög mikið á móti því og Ungverjar sem að búa inn í landamærum Úkraínu 200.000 manns eða svo já, og þeir hafa verið að tala það að þeir hafa áhyggjur að því það myndi við sprengja taktikur einhverja litla kjarnungur sprengju bara til þess að senda skilaboð og þá er þetta komið leið til þeirra því þeir eru bara hann og onýju þessu öllu saman Það er ákveðin hætt á því að það myndi gerast. Ég held að líka til að þið hefði minkað því að Putin þarf ekki lengur eins það, ef hann væri að tapa stríðinu þá hefði hann meiri kvarta til að gera þetta en hann ekki að tapa eins og staðanir í dag þá það ekki að gerast, það virðist ekki að gerast og hérna en svo getur náttúrulega orðið slys og allavega þannig að það er svo vá vofir alltaf yfir og núna er ekki þjóðverið að núna tala að fara að taka ef Trump verður forseti að þá verið Þýskaland með aðstof Bretlands að fara framlega kjarnorkuvopn. Þeir voru alltaf hætt að vera með kjarnorkuver vegna þess að bara frá umhverju sjónarmiði þeir sáu slysið í Fukushima á sínum tíma og það var í kjölfar á Fukushima slysinu þá ákvaðu þjóðverðinni sem alltaf gríðan að öflu á innveldi sem alltaf ef að þeir geti ekki verið með öru kjarnorkuver þá getur enginn í Evrópu verið með öru kjarnorkuver þeir ákvaðu ekki með þetta lengur og hérna draga úr þessu, en núna eru þeir að tala um það að ef Donald Trump er forseti, þá erum við bara að tala um þá myndum við bara vita að þetta er eitthvað hálft ár, og svo myndi hann taka við upphafi næsta árs, í janúar að þá þurfum þeir að fara í kjarnungu, þá verður komið kjarnungu kapli blíka í Evrópu þannig að, mér finnst þetta að vera mér neikvæða fasi, en þetta er fasi sem við erum í núna. Það var margt í mokkanum
Dilja Mist, formaður utanríkismálanefndar, skrifaði friðarbandalagið NATO og það voru leiðarar og fleira. En utanríkisráðherra, Bjarni Benediktsson, hann skrifaði líka grein og hann skrifaði grein um sem hann var eiginlega boðun á mjög auknum útgjöldum til hernaðar og varnaðarmála á Íslandi og hann meðal annars spennti á að hérna, það hefði aukist undanfarið með stuðningi við Úkraínu og benti líka á að það sem að hefur verið litið á sem ákveðna stefnubreytingu að Íslendingar væru farnir að fjármagna skotfæri sem eru send á vígvöllinn og giftu tæpar 300 miljónir króna skotfæri fyrir stórskotalið sem að í gegnum tjekka sem að send til Úkraínu. Og í greininni þá má ég merkja það að Bjarni og líklega bara ráðherra ríkisstjórnarinnar átti sig á því að það verða auknar kröfur á Íslandi aukið fé til hernaðar útgjalda. Og það má eiginlega lesa greina með það í hugafara að þetta séu eiginlega peningar sem að þegar búið ákveða eyða, þannig að skiptir ekki máli hvort þú kaupir vopn eða hersjúkrás eða hvað þú kaupir eða hvort þú verjir einhver peningu til þess að efla landir í skjæsluna. Þetta er hvort sem er peningar sem að við munum þurfa að reyða fram til þess að mæta auknum kröfum NATO til hernaðar útgjalda á Íslandi. Ég bara ég bara hugsa um þetta kalt Trump er búinn að segja það að öll ríki sem sé ekki að leggja 2% til varnarmála að rússar megi ráðast á þau. Og ég held að hann sagði ekki ok, Ísland er undanskilið. Ég heyrði hann ekki segja það. Er skynsamlegt fyrir land sem hefur engan her og við erum að fá forseta sem er jafnvel líklegri en Biden sem segir að það megi ráðast á okkur að fara svo að kaupa vopn til að skjóta rússarska hermenn. Er það gáleg stefna? Ég held ekki, það sé mjög heimskuleg stefna. Ég var sjálfur formaður nefndar hérna, í Bosníu-Hersegovínu, sem er Bosníu-Hersegovínu stríðinu lauk þar, þá fengum við peninga svona álega upp á, með nú var þetta verðlag fengum við peninga til þess að hjálpa Bosníu-Hersegovínu og hún var alltaf í stríði og við ákvaðum það að kaupa stóðtæki fyrir 1000 manns og hjálpa 1000 manns sem hafði, þetta var aðal ungi menn sem hefði mist fætur og við fórum það er nóg að þeim í Úkraínu. Já, þetta er borgaralega aðstoð. Við höfum á þessum tíma og höfum til en það fyrirtæki sem heitir Össur HF sem var tilbúið að selja þessi tæki á mjög hagstæðu verði og við gerum myndið samvinnu með Alþjóðabankanum. Við höfum ykkur skrifstofu þarna og ég var gamall starfsmaður Alþjóðabankans og auðmyndið samráði við þá. Þetta fór bara inn í verkefni hjá Alþjóðabankanum sem var bara human rehabilitation, það var verkefni sem var að hjálpa fólki sem var orðið fyrir skakkaföllum verkumlast og við fórum í þetta. Það sem að ef þú ert í NATO þá gerð krafa það að þú sem ríki sett að leggja eitthvað fram, þú sett að gera eitthvað. En hvað það er, ég veit það að þegar við vorum að í þessu verkefni, þá NATO kunni vel að með þetta og ég fekk mér þessar símtál bandaríska sendir á hennu, varnamála fulltrúin þeirra hringdi sérstaklega í mér þessar aðeins ég var hólma, nefnum, það þakka fyrir þess aðstóð, þannig bandar ekki með kunnar með þetta. Við erum land sem fórin í NATO 49 og þá með þeim skilningi þá að vita á þeim tíma við höfum engan her og mér skilst að það hafi verið talað það þá að það verið myndi ekki verið að gera svo krafa til Íslands að við myndum stopna okkar eigin her en það er, hefur verið vaksandi krafa og það er búið að vera alveg í 25 ár minnstakosti að við séum að leggja meira og meira, leggja fram eitthvað í þetta og við getum gert það en ég held að okkar aðstoð af því við erum ekki með her að þá eigum við að koma með mannúðaraðstoð og ég álít ef við getum hjálpað, þú sér það bara, það eru þúsundir manna, kannski já, mörg þúsund manna, tugir þúsunda, sennilega hundruð þúsunda, það eru örgulega hundruð þúsunda, ég var að brauksa það sem hafa örkumlast í Úkraínu. Af hverju getum við ekki stók, ok, við ætlum að einbýtt okkur að þessu, okkar peningar er 300 miljónir að hvaða verið mikið, þá verið 3 miljardar, þá verið að samt bara drop í hafið, að við beitum okkur þessu sem herlöst land fyrir utan það að ef við erum í varnabandalega sem er kannski að koma fósett í bandaríkina sem að veit ekki alveg hvort hann alltaf verja NATO-ríkið ekki og við erum smáríki og við erum norðurslóðum og við erum í með rússa í lofa í okkur og þeirra umsvið og norðurslóðum að fara að vaksa ætlum við að fara að kaupa byssu kúlu til að skjóta rússalska hermenn. Ég myndi ekki gera það, ég myndi halda mig frá því. Stjórnvöldin þín, það var þegar gert það. Stjórnvöldin þín, en á Íslandi,
Já, ég meina Og mín náttúrulega líka, ég ekki að Já, já, þetta náttúrulega okkar ríkistjórn Þessi ákvörðun Þetta stefnubreyting Ég eitthvað þú kosið þessum verðin Þetta stefnubreyting Þetta stefnubreyting og þetta mjög heimskulegt Þetta bara, eins og maður segja foolish policy, þetta bara mjög heimskuleg stefna að gera þetta og Íslendingar hafa verið heimskir áður eða stjórnvöld og því sem við fórum að fjármagna vopnaflutninga í Afganistan og Írak og það hefur verið sagt í þá okkur að grein í morgunblaðið að vital já, þetta allt í lagi, við getum fara að skjóta rússa með, við getum kaupum byssukúlur og skjótum rússaka hermenn, látum skjóta þá með þessu og verða ólega góði vinnur okkur þar á eftir það var sem þetta, þetta engin stefnubreyting við erum búin að vera fjármagna vopnaflutninga í Írak og Afganistan og hérna, og, sem ég fannst þér alveg fyrna heimskulegt Því þar gáttu við líka að vera með mannúlega aðstóð sem skiptir málag. Ég meina, land þessu Úkraina sem er með 100,000 örkumlara manna sem þarf að fara, einhvern tíðan þarf að hefa stuppingastarf og ef það búið að skjóta, drepa, hérna, að slátra á vígvellinum mest þessum ungu mönnum sem átt að byggja upp landið, þeir eru ekki til lengur, eða þá ekki skiptir þá ekki máli að taka þessa aðila sem eru kannski örkumla og reyna að gera þá vinnufæra En Íslands stjórnvöld þau kjósa að kaupa freka vopn, því það ekki þannig að hérna, sagt nei, við þurfum ekki meiri mannaður að aðstoða því að það alveg komið nóg á henni og það sem við þurfum meiri byssur. Það ekki þannig, sko, það alveg nóg að verkefnum, eins og þú ert að benda á, bara þeir sem hafa örkumlast í Úkraínu, það bara óheyrilegu fjöldi fólk. Ég heldur fólk sem áhengar framtíð og það hefur ekki efna á kaupi það ekki sem við vorum að kaupa Nákværi heldur Íslands stjórnund vil ég frekar kaupa byssukúlur heldur en ganglimi Mér finnst þetta að vera alveg opaslega heimskulega stefna og ég þú eiginlega að spyrja og eiginlega bara að taka Þú getur ekki ráðu í það af hverju þau ættu að vilja það frekar Það getur vel verið að þau séu undir pressu frá NATO að koma með eitthvað annað en mannúlega aðstoð Þessi nefnt sem ég var formaður fyrir þessu fjallaðum Bosníu okkur fannst bara ekki verjandi að við værum að koma inn sem vopnlaus þjóð að því við höfum engin vopn við framlumum ekki vopn en við vorum með fyrirtæki sem hafði yfirbyrra tækni þekkingu ákvörðu sviði sem var Bosni og það voru Bosni með sem þrýstu líka á að fá þetta og það svona þegar þú ert að veita aðstoð í svona landa að þá nú mjög góð kostur að fara til þessara landa og spyrja hvað þið vilja fá frá okkur og stinga jafnvel upp á við þá viljið þið þetta og þarna var engin spurning að þeir vildu mjög fá þessa ástof þannig að þeir áttu þessi á því þeir vissu ekki fyrir hann, þeir vissu ekki um össur eða kannski ekki, allir ekki vita um það en þegar við vorum með fyrirtæki sem hafið ákveðna yfirburði og þessi, þetta var til, þá var mjög mikill áhug fyrir að fá þetta. Þannig að hernaðarlega skiptir náttúrulega líka máli, bara auðvitað skiptir þetta máli hernaðarlega, það bara óbeint. Ég bara að segja það, land sem vopnlaust, við erum herlaus, við erum í NATO, við þurfum að leggja eitthvað fram og við þurfum að gera gagn og NATO-ríkin geta alveg gert á kröfu til okkar. Þá hljótu við að hafa hvaði val hvernig við gerum það. Og ég hefði talið þetta verið miklu skynsalera heldur en að fara að kaupa þessi vopn fyrir utan að þetta hættir til okkur sem smá ríki sérstaklega þegar NATO stærsta NATO-ríki að gefa skyn að það mun ekki verið okkur í stríði og þess að ég held að sé mjög heimskulegt fyrir smá ríki og sérstaklega ríki sem líka vopnlaust að fara að sparka í einhvern risa sem óstöðugur vegna þess að hann í stríði. Og það varasamt fyrir smáríki að treysta á vend stórríkis vegna þess að stórríkið tekur alltaf ákvarðanir út frá eigin hagsmunum en ekki út frá smáríkinu. Sko, hagsmunir tveggja ríki að fara eiginlega aldrei alveg saman og það alveg ljóst að bandaríkin að framkvæma aðstofna samskiptum okkur fara miklu leit út frá þeirra þjóðuröryggi til þess að ég var aðstofna með utanríkismálum það voru fleiri þúsund hermenn bandaríski hermenn að Keflavíkurflugvelli sem ég var að tala við varnarliðið alla daga á þessum tíma þetta var það mikil umsvif með okkar land og þá við og svo síðan seinna eftir og þá vorum við að berjast líka fyrir að við vildum hafa loftvarnir og við vorum að reyna að skilgreina hvað við vildum hafa Keflavíkurflugvelli og þá en leið og bandaríki sá ekki hagið því að vera með þessa hermenningu þá bara dróðu þau í burtu þetta eins í kreppinu 2009 þegar bankakerfið okkar 80% bankakerfinu hrynur bara á einni viku og það var hrýnt, þá vildi Washington ekki taka upp síman en það engan áhuga að tala við okkur og þau gerðu ekki aldrei skipta samkvæmt í Danmörku Noreg
og Svíþjóð en við vorum ekki til lengur. Sko Bandaríkin hugsa fyrst um sína hagsmuni og sé þjóðaröryggi. Þegar okkar hagsmuni fara saman, þá erum við í góðum málum. En þegar þeir fara ekki saman, að þá erum við í vanda. Og eina... þeir fara ekki saman eins og stjórnvöld og hverjum tíma skilgreinaðu þar að meðal kannski komandi ríkisstjórn Trump. Þannig það ekki það bara eins og stjórnvöld hverju sinni í Bandaríkjunum skilgreina sína þjóðarhagsmuni. Já, þau gera það. Trump að vísu, hann var farin að átta sig á mikilvægi norðurslóða, vildi fara að kaupa Grænland og, og hann sendi pensinga til að þakka okkur fyrir að takk ekki þátt Allt og braut. Já, þannig hann, það var alveg skilabúð og hann átta sig á því að norðurslóða skipti mála, ég held að það veki ákveðna von um það að það fari okkar hagsmunir saman við þeirra en það ekki að treysta á það þannig að þess vegna myndi ég segja sko að smáríki á alltaf að forðast að sparka í hérna stærra ríki ef þú kemst hjá því þú gerir það bara eins og þegar eins og í Bretland í landhelginni þegar efnahagslega sjálfstæði í húfi eða ISAF þar sem að þjóði gat verið bara gjaldþrota út af óvissu þá sparkar í stærra ríkin ekki öðruvísi það sem að mér finnst vera mikilvægt að við erum að gæta okkar þá finnst þér heldur ekki rétt að kalla sendi herran heim frá Rússlandi og loka sendiráðuna alveg arfa vitlaus hugmynd en það datt engum í huga að gera þetta nema Íslandi og þarna var eitthvað svona einhver skrítin hugmynd hugmyndi kannski við þú, já ok, við erum eins og þegar við kennum Íslandsríkin að þá bara við kennum við þau og svo kemur bara dóminó og svo kom allir í kjölfarið og Ísland verður svona einhver hetja en með þess að Ísland, Lettland og Litáen sem eru og Pólland sem eru ofboðslega hörgagvart Rússlandi og hata Rússland af sögulegum ástæðum sem ekkit erfitt að skilja þeim dætti getur hugar ég var sjálfur í Lettlandi þetta gerðist og morgunblaðið hringdi þeir hringdi og spyrir með þessu mér var þetta að vera alveg fáránlega hugmynd að gera þetta og ég var að tala við þarna aðilega í kringum sendi, ég var að fundi, var mér í hann var að tala við aðilega í kringum þeim var þetta að vera ekki vera snuðu ákvörðin hins vegar að segja norðurlöndina sem vil ekki segja þau halda sér til hlés varandi að gaggrin íslensk stjórnvöld með opnum hætti en ég held að þeim hafi ekki fundist þetta að vera mjög skynsanlegt enda verðum við þó að við séum í deilum þó að við séum að segja við Rússland að þeir hafi verið séum ólöglega innrás í Úkraínu og við séum að fordama og tökum þátt í viðskiptaþvingunum þá þurfum við líka að horfa á okkar langtíma hagsmuni og þeir eru þetta sendir á var mikilvægt, þetta ódýrt í rekstri, rústaskar ríkið á þetta ég veit um sendera sem að vera í þessari bygging og hún er mér henta okkur mjög vel við erum mjög lítið sendera, vel staðsett góð leigukjör og hérna og þó að Rússland sé í stríði núna, þá getur þetta hlutinni breyst á næstu 5-10 ár og þú verður að reka auðvitað lengri tíma litið og við erum utan það að þessi tveir diplomatar sem voru að vinna þarna voru að sinna einhverjum 8 öðrum löndum. Og ég meina sko, mér finnst þetta bara vera, mér finnst þetta ekki vera gáulegt og hérna frekar en þessi hugmynd að við fyrirum að kaupa vopn sem eru framleitt annars staðar á meðan við getum alveg, að ég kaupa alveg það að við fyrirum að leggja okkar fram en við fyrirum að gera það út frá þeim forsendum sem við höfum. Herðu, Bandaríkin eru svona óskorað forusturíki í NATO og áriði kannski að NATO sem bara hluta að heimsveldinu. Það hafa verið hérna, út af aðgerðum Ísraelshers á Gaza og þá hafa Bandaríkin stjórnvöld bætistjórnin lent í svona vandamálum og fyrst voruðum með mjög einarlegan stuðning við Ísrael en síðan eru þeir að reyna að gera 21 að styðja Ísrael og í þeirra aðgerðum og en jafnframt einhvern veginn að líta þannig út gagnvart almenningi í eigin landi að þau séu einhvers svona hemill á Ísrael. Já. Það endaði í því að Bandaríkin sátu hjá í atkvæðagreiðslu um vopnahlé á Gaza sem að síðan hefur reynst ekki hafa neitt gagn. Nei. Sko Bandaríkin náttúrulega hafa verið að tala með þess að rule-based international order. Og það er að segja að það vera svona einhverja reglu sem allir fara eftir. Og þá er það stofnandi sem Bandaríkin sett á fót sem eiga og Vesturlönd sem eiga að vera þessi rule-based international order, alþjóðabankinn, alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Sameinuðu þjóðirnar, alþjóðadómstóllinn, allt þetta rasl. Og ég fara eftir svo og Bandaríkin ætlar að vera að beita neitunarvaldi og öryggisráðinu sem við heldur tala um áður löngu úreld. Það er eins og heimurinn var 1945.
að þeir hafa ekki treysir til þess að greiða atkvæði endalaust á móti þessum friðargæslu dæmi þarna eða vopnahlé en ég sá bara ég horfði á þetta fund öryggisráðsins og ég horfði á þeirra bandaríski þetta sendir hún er fasta fulltrúi bandaríkina þá talaði hún um þetta verið non-binding þetta var ekki bindandi en sko málið það eina stofnun samlíðuna sem getur gert eitthvað sem bindandi alþjóðlegum lagalega alþjóðlegum vettvangi öryggisráð samlíðuna en bandaríkin hafna því en bandaríkin samþykja þetta en segja svo þetta sé non-binding og það mótsögn það gengur í gjö og þau samþykta þetta ekki þau sáttu bara hjá sko ef þú talar alþjóðasamninga alþjóðalög þetta skiptir engu máli ef stórveldi telja að þetta sé ekki ógni þeirra þjóðaröryggi aksmunum, það skiptir þetta engu máli. Alþjóðalög og alþjóðasamningar skipta engu máli. Það setjum við svo Budapest-memorandum þegar var samþykkt að Úkraína leita hendi allir í kjarnorkuvopn í skiptum fyrir territorial integrity þegar vandamæliðu varin. Það var sagt, sko. Mm. Ok. Leið og rússar segja að þið sviku okkur með því að stækka NATO, þið eruð ógn okkur allt þetta, það sviku þetta. Mm. Sko, hvort sem Bandaríkin, Rússland eða Kína og Suður-Kínahafi ef að þeirra hagsmunir eru einhverjar aðrir heldur en alþjóðalögu alþjóðasamningar segja þau farið til alþjóðalögum alþjóðasamningar ef það hentar þeim sjálfum en ef það ógnar þjóðar eru ekki hagsmunum þá var algjör barnaskapur að halda það að stórveldi þau pala ekki til þessu og þú sem innrásin í Írak 2003 seinni innrásin, hún fór ekki öryggisráði hún var ólögleg Stephen Walt, prófessor í Harvard, þau skrifaðu með þetta sem ég færi sérfræðingur alveg þessum getum hann segir að inn í Írak 2003 sem var gerð af bandaríkjunum og þeirra bandamönnum Bretlandi og ykkurum að hérna, hún hefði verið alveg jafn ólögleg innræsni úr Úkraínu 2002 og þetta prófessor í Harvard sem er svona með betri eða besti áskan í bandaríkjunum og virtur sérfræðingur og bandarísku ríkisborgari og ég hef ekki rannsakað en hann segir að ég minnst þetta mjög trúlegt þannig að þetta segir bara það þá er engin rule-based international order þeir fari ekki í öryggisráði NATO, sáttmálin Washington Treaty hann gerir alltaf ráð fyrir þessi að fari fyrst til öryggisráðsins eða að gera eitthvað og það eru öryggisráður nefnt í sáttmála en það er ekki tvarið eftir því þannig að sko, og við tókum með þess að þátt í Írakstríðinu 2003 við vorum að fjármagna vopnaflutninga að við ferum ekki eftir þess að það eru rúlbeist internetur orðið sjálf ef það hendar okkur ekki að við vorum náttúrulega að gera þetta því að bandaríkin báði okkur að gera þetta og þess vegna gerum við þetta þannig að sko, þetta er náttúrulega bara allt einstór hræstni en að því vorum að tala sko smáríki það sem er svo merkilegt við Ísrael það eru fræðimenn í Háskóla Íslands sem að þú kannast við sem að fjalla mikið skjólskenningar, það er að segja smáríki getur verið svona skjóli, stórríki sem er svo stór mamma svona sem er eins og bandaríkin eða eitthvað ríki sem er ólega gott vindveitt, svona benevolent, sko gott ríki sem passar alltaf litla barnið ég vil þó að hagsmunin er ekki stá Og mér finnst að kenningar alveg meingallar en þeim hefur verið að haldið mjög mikið á lofti á kollegum minnum og vinum minnum BHI, ég skil ekki þessar kenningar. En eina dæmi sem ég þekki sem þetta, að því þú nefndir Ísrael, það er dæmi Ísrael, það sem að bandaríkinn verið að styrra tilbúin að fórna sínum eigin hagsmunum fyrir Ísrael. Og þar gengur þessi kenning sennilega upp, sko. En varandi út ykkur Ísland og mörg öndur dæmi, þá gengur hún ekki upp. Og bara sem dæmi en það gengur kannski ekki upp í tilfelli Ísrael vegna þess að það er eins og að hérna, Ísrael sé bara borast niður í þessum heimsluta og valda þar einhverjum átökum sem að munu engan enda taka Já, ég er að segja sko að bandaríkin eru tilbúin Það er eina dæmi það að bandaríkin er stóri fórnir eigin hagsmunum fyrir litla. Já, að bandaríkin eru tilbúin að gera hluti sem að skafa hagsmunni bandaríkina út á við af því að Ísrael vill það eða ekki. Það er það að því að þeir telja alla á gasasæðinu vera terrorista. Þetta er allt sem að hryðjuverka menn og það er, þetta er náttúrulega ábúðslega harðar umræður þar á með hér á landi. Og þeir telja sem þurfa að verja hagsmunni Ísrael þó það fari gegn þeirra hagsmunum og þannig að það er eina dæmi sem að ég þekki um slíka stöðu að stærra ríki sér tilbúið að venda
hagsmunni minna ríkisins og það, mér finnst þetta, þetta er náttúrulega þessi staða mjög ógnandi og en þetta er líka stað, dæmi stað það sem hlutinir komin úr, úr algjörlug og kontról og, og eiga, eiga bara þeirra vestna. Staðan í heiminum á Gaza og í Úkraínu aukin hernaðar uppbygging Evrópu ættu að kalla það að hér væru lifandi og öflugur umræður um varnar og öryggismál. En það ekki alveg að merkja það. Þegar það verið að kalla eftir umræðum um öryggis og varnamál þá var yfirleitt bara svona eintóna kór það að, að við eigum að veri NATO, stiðja stefnu NATO að hagsmunir okkar séu best bornir með því að, að vera eiginlega í þessum þessum hópi og, og stiðja Úkraínu Já, segir stiðja Úkraínu að stiðja hérna hernað Úkraínu Já, ég veit að sko, það, það stríðsglæpur Ég vona að í Úkraínu vinni fullnaða sigur á vígvellirum Já, það má segja það hafi sko, það, við segjum að hafi verið ólöglega innrásin og það hafi verið glæpur kannski, sumir sem myndu kallað stríðsglæp eða glæpar að ráðast á Úkraínu sem gert var sumir myndu segja það þetta er innrás en það er líka glæpur að reyna að koma í veg fyrir að semja þessi sami og koma í veg fyrir að það sé reynt að semja og segja alltaf hreint, heyrðu, Úkraína bara vinnu stríðið. Það er alla staðreindir, bara einfalda staðreindir sem þú getur lagt á borðið sína að þetta gengur ekki upp. Og það sagt að haldi áfram, þú getur séð þetta, sko, fórseta frangastjórnan, þarna Evrópusambandsins og svo NATO frangastjórnan, allir þessir aðilar og svo okkar ráðherrar aðrir segja þetta, hérna, vinna stríðið, sko. Þetta náttúrulega þeir sem að gera þetta bera líka ábyrgð og það spurningin hvað hafa þessir aðilar haft fyrir sér sem benti til þess að þetta væri hægt og ég meti gaman að heyra þau svör. Það ekki auðvitað náttúrulega rússar eru gerðu þessu einrátt en ég meina það náttúrulega búið að syngja hann að sönga Úkraína getu unni stríðið og við sjáum ekkit, maður sér ekkit fyrir endan á því og þegar að vera þeirra alltaf verið að yngja hvað þessi piltar með að vera yngja það upp meira og meira og við erum farin að fjármagna konur og senda stúlkubönn á vígvöllin mér finnst þetta ekki líta vel út sko, en sumir halda þetta og svo mér þess að frangastjóri NATO farin að tala að 5 ára stuðning til þess að það sýtt að halda stríðna á næstu 5 árin Það er verið að rekja fram fyrir íslenska þingið langtíma stuðning við Úkraínu sem að byggist á þessum hugmyndum um að við verðum að skuldbinda okkur til lengri tíma um að styðja Á það bara slátur allir í þjóðunni og hver á að, það að, bú, hver á að vera þarna ég veit ekki sko 5 ári viðbót ég meina þetta er sko við erum að tala um fólksfjöldamunurinn er eitthvað fimmfaldur og Vesturlönd er að segja að þau ætli ekki að senda hermiðaninn en samt hefur Macron sko við sjáum bara hvernig leiðtogar Evrópu eru gjörsamlega út að aka Macron fyrir að tala um að senda hermiðaninn Og ég meina það bara heimstyrjöld og Olaf Scholz vill það ekki sem hann ennþá það skinn sem er viljað ekki. En svo reislastriki sem vilja endilega senda hermiðaninn, það er sagt að séu þegar hermin frá sumum sem löndum að inni og frá Bretlandi þegar inn í Úkraínu. En það er ekki, það er erfitt að sanna það og svo spurningin hvort þeir eru að berjast á fremstu víglínu eða hvort þeir eru bara í ráðgjafa hlutverki. En við erum komin á ansi hálan í þessu máli og þetta er alltaf stigmögnun og svo hefur að taka gjaldeyri sem var að fóra Rússlands það er búið að ráðstafa hún núna mörgu sinnum þetta er 300 milljarar og það var bara fyrst átt að borg náttúrulega þess að byggja upp Úkraínu Við erum ekki að ræða þetta hérna á Íslandi vegna þess að þegar þú leggur þetta fram og styður ekki þá stefnu sem að NATO-ríkin hérna, eru með þá ertu raunverulega málpípa Pútins Já, sko, ég held að það ekki dýst að hefði verið hægt að semja við Pútin, en ég held að það hefði samskipti við Rússland, mitt vesturland Rússland, það var algjörlega missefnast. Og ég held að það hefði verið, þurfti að leggja meira í það að reyna semja, og ég hef búin að heyra þá mörgum áttum ráðinu sem ég þekki og sem ég treysti að það hafi verið komin í mars apríl 2022 það hafi verið komið samkomulagslög sem hefði verið aðgengileg fyrir Úkraínu en það var ákveðið að fara ekki þá leið og þá var þessi trú Úkraína getur unnið fullnaða sigur en þær forsendur er ekki alveg að standast þannig já það þetta kalla fólk alls konar nöfnum ég finnst það sem að kalla fólk svona nöfnum setja sjálfa sig niður
en ekki þann sem það að tala við. En ég meina sko, það voðalega erfitt að komast að þeirri niðurstöðu að stríðið eins og staðnir svona núna og sjálfnir gefið þetta heldur að með í fimm ár að það geti á nokkuð þátt orðið gott fyrir Úkraínu eða ég sér það fyrir, ég held að það sé bara Og ekki fyrir Evrópu? Nei, það geti ég ekki séð Herðu, Hilmar Þór, takk fyrir að koma að hingað á þessum aminist þegi í NATO Takk að það kjærlega fyrir Herðu, þetta eru lokin hjá okkur í kvöld, ég þakka Hilmar í kjærlega fyrir og öllum gestunum sem hafa komið hingað við rauðaborðið, minni ykkur á að samstöðin eins konar galdur sem að þið takið þátt í að búa til ef þið segið vinum og vandamönum frá efni sem að þið hafi séð hér og heyrt sem ykkur líkar að þá kíkja þau kannski á það og við það stækkar dreifisvæði okkar. Þið getið mynd á að við erum á Facebook og YouTube og við erum í útvarpinu 89.1 á FM á Stórhöfuborgarsvæðinu þá má sækja þessar útvarpssendingar líka á spilaran, það spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem var hlaðinuður í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útastöður hvað sem í heiminum allstað það sem nett. Svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem fá sjónvarpið sitt hjá símanum. Það við númer 5 á fjastýringunni. Mögulega mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhrings 7 daga vikunnar. Allan ársins hring samfélagsumræða við rauðaborðið og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Þið sem vilja hjálpa okkur enn frekar geti gert áskrifendur, það kostar 2500 krónur þið farið þá inn á samstöðin.is, það hnappur sem ástendur áskrift, þar getið skráð okkur fyrir áskriftin þið getið megi borga meira þið viljið og þið getið látið þið sem að viljið getið látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina allt sem við sjáum hér og heyrið í bóði áskrifenda og við þökkum þeim kærlega fyrir Þetta lokin á rauðaborðinu í kvöld, ég segi góða nótt, ég verð hérna á morgun klukkan 4, þá verður vikuskamtur þar sem að ég fer yfir fréttir vikunar með góðum gestum, þetta lífleg fréttavika og verður örugglega fjör hér klukkan 4 á morgun, en að, góða nótt að sinni. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.